Bueno, como ven acá estoy jugando con nieve falsa, es hermosa, ok, así que bueno, les quiero comentar la concha de su madre. Bueno, les quiero comentar que, bueno, está ordenando. ¿Te puedes hablar a otro lado? No, porque estoy haciendo una uña. Bueno, no grites. Bueno, entonces estaba ordenando por mi casa y encontré 6 tuppers. Y bueno, me los quedé para hacer slime. Como ven acá hay 1, 2, 3, 4, 5. Pero dentro de este hay una cápsula de huevo Kinder. Salió volando. Una cápsula de huevo Kinder en la que puedo guardar un mini slime. Así que bueno, voy a poner esto acá. Podemos tener 6 slimes más para guardar. Y bueno, los voy a poner acá. Genial. Y ahora, bueno, vamos a empezar con el video. Y bueno, el video de hoy es slime cloud, que hace mucho que no hago. Y bueno, la primera máquina que vamos a hacer es agarrar un pañal, ponerle agua, cortarle la tela y ponerlo en un bol y ponerle agua y mezclarlo. Y si opcionalmente colorante. Bueno, yo acá tengo todo esto, pues ya está hecha, perdonen, sí, ya está hecha. Así que, bueno. ¿Qué están haciendo? ¿Cómo está Marta? ¿Bien? Bueno, ahora lo que tenemos que hacer, esta mezcla ya la tenemos. Vamos en otro bol, vamos a... ¿Qué bol podemos usar para hacer el libre? Ahí acá. Acá. Bueno, tenemos que poner pegamento. Hay que ir a festejar la primavera, León. Ay, no sé. ¿Cómo tenemos algo mañana? Mañana, el lunes. El water. Genial. El water. Bueno, vamos a poner la cantidad que nosotros queramos de plasticola, pero no le pongan demasiado, porque la nieve lo va a hacer más grande. Y creo que me gasté un montón de plasticola, porque le puse demasiado, creo. Pero bueno, no pasa nada. Ahora, a la plasticola. Bueno, ahora vamos a poner toda la nieve que tenemos. Ok, la vamos a poner para poder que se haga nuestro slime cloud. Si la nieve ya tiene color, bueno, no le eches color al slime porque no va a hacer falta. Y si no tiene, bueno, echale. Porque eso, pero eso igual es opcional. Es si querés. Uy, acá no me entra. Acá no me entra. ¿Dónde lo puedo hacer? ¿Dónde lo puedo hacer? ¡Ay! Claro, acá, ¿no? ¡Qué genio! ¿Cómo pensaban ustedes, eh? Claro, las salchichas. Qué boludo. Bueno. ¿Qué tal es, Samuel? A ver. Las 4, León. 4 y 10. ¿Las 4? Uy, de 1 hora tengo que estar abajo, en 1 hora. En 1 hora tengo que estar abajo. Bien. ¿Eh? Ajá. No, porque tenemos que preparar la fiesta sorpresa. Porque le voy a hacer una fiesta sorpresa a una amiga. Después lavo esto, creo. Ah, ¿puedo venir un cacho? No, Ah, bueno. quiero sacarlo todo. ¿Me prendes otro fuego? Listo. Este, Acá ya tengo todo. El pegamento. Todo. Me voy a sentar mejor. Pero me veo muy bajito con la silla. No sé, creo que ahí. Y ahora vamos a revolver. No me puedo rebalsar. Hace un calor afuera que no sabe. Sí, hace calor. Uy, qué calor. Me manché el dedo, voy a buscar un... aceite. ¿Aceite dónde hay?
Una pizquita. Perdonen por el Una ruido. gotita, sí. Bueno. Vamos a revolver. Ya se está como haciendo espeso y nunca me No pasa se pega eso. igual en ese sartén, ¿no? Es sartén bueno, che. Yo tengo uno también. Sí, pero porque me da miedo A ver, ahora revolvemos. Y usar la espátula, Uy, porque si no, si chicos. le pones un tenedor, se le sale el teflón es por No sé si quedará Pasa algo, ¿no? bien. No sé, pero lo veo muy... que va a quedar. Además ya se está haciendo espeso y bueno. Entonces no va a ¿Cómo me doy quedar. cuenta cuando poner el huevo? El color es hermoso, lo tengo que decir. Ya, explicar, mirá. Va a explicar, señor. Y ahora, muy bueno, le voy a echar el detergente líquido. Hace. O Ariel. También pueden usar Borax. Ahí va. Qué idiota. Qué idiota. No. Este slime lo voy a dejar a otro lado. Por favor, que no se me vuelque. Y ahora voy a probar una mini receta de slime. Que es bueno, poner pegamento, opcionalmente color. Voy a ponerle poquito porque hace slime poquito. ¿Tienes que ir? ¿Vas a hacer esto? ¿Un minuto para qué? Voy a probar, no lo voy a poner color. No sé. ¿Para qué? Para la salchicha. Bueno, voy a probar una receta de slime. Con una mano tenelo. Después necesitamos ponerle, necesitamos bicarbonato de sodio y agua. En el medio de la hornalla. Necesito un vasito de agua, pa. Cualquiera. Muy bueno, yo tengo. Y hay que disolver una cuchara de bicarbonato de sodio en el vaso. Un poquito más y las otras. Una cucharada, una cucharita, no sé. Yo le voy a poner... El cocinero debe tener enfermedad o mal cocinado. Genio. Ya sé. Le voy a poner... Chicos, no se caiga, ¿eh? Esta cantidad le voy a poner, esta cuchara completa, una cuchara. Ay, no, qué tonto, qué tonto, qué tonto. Para inspiración. Ay, no. Sonamos. Espera. ¿Esto está abierto? Sí, está todo abierto. No, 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 no. Qué tonto, qué tonto, qué tonto, qué tonto. Bueno. Ah, no, y si soy un pelotudo. ¿Cómo crees? Chicos, se está saliendo todo el bicarbonato por abajo. Sea. Bueno, creo que con esa cantidad está. Listo. Perfecto, güey. Ahora tengo que sacar las salchichas y agarrar un platillo. Me voy a poner el huevo. Se cayó la cuchara. Sí, muy bien, güey. Bueno, es un lío. Es total un lío. Y vamos a disolver esto. No era como lo esperaba. Ahí. Y ahora vamos a echarle poquitito. Chao, chicos. Chao. Papá. Poquito a Denme poquito. un beso cada uno. Ahí va. Mira por vos. Papá. Te amo, pa. Yo también. Bueno. Ahí. Muy bien. Genial. Es mío. Le vamos a echar poquito Es mío. a Salud. poquito. Revolviendo esto. Está caliente. Papá. ¡No! ¿Con este agua qué hago? Chicos. Chao, chicos, los amo. Funciona esto. Chao. ¿Funciona eso? Sí, esta receta va funcionando. No sé bien si funciona o no. Pero está funcionando, chicos, está funcionando. Ay, no, me estás cargando que no funciona. Chao, Marta. Estás cargando que esta receta no funciona. Creo que es un fail. Yo creo que sean
Nunca, no quiero que sean las 5 porque estoy haciendo este video encima. No, chicos, esta receta no funciona. Sabía, pero voy a echarle acá la conferencia. ¿Por qué a mí? Ay, no. Ay, no, ay, no, ay, no. Ajo. Sí. A mí me tenía que pasar justo, ¿eh? Me cayó parado. Tranquilo, Gaspar. Tranquilo. ¿Ok? Tranquilito. Todo se resuelve. No se resuelve esto. Como no tenés esperanza, chicos. Es que no puedo. ¿Cómo hacen los youtubers para que no les pase esto? Vean el lío que hice acá. Es que me quiero morir. Me quiero matar. Me quiero rematar. ¿Y el piso? No. Esto está súper lleno de bicarbonato. Bueno. Casi giro todo. Vamos a remover esto. A ver si funciona. No lío. Bueno, le puse un montón. Para ver si se funciona. Si esto funciona. No, chicos, se hizo más líquido que la concha puta de la lora. Ah, no. Paren. No, sí, se hizo más líquido que la concha de la lora. Así que va a poder pasar por las canillas. Qué lindo, ¿eh? Qué lindo que pase esto. Que te pase esto. Qué lindo. Qué lindo. Que me puedes hacer lo que querés. Qué lindo. Hermoso. Por favor. Y esto. A la mierda. Hello, dog is my friend. Me tapa todo. A ver qué hora es. Ok, me tengo que apurar. Y ahora hay que ir removiendo y echando. Vamos a volver a la otra. Hay que ir removiendo y echando el detergente líquido Ace o Ariel para que te vaya quedando el slime Cloud, que bueno, está re pegajoso por ahora, pero chicos, confíen en mí. Yo ya lo hice esto y me queda perfecto. Me quedó súper perfecto todas las veces que lo hice. Me quedó súper perfecto todas las veces que lo hice. Estaba mal dicho que dije antes. ¡Ay! ¿Por qué hago así si no me duele? Qué pelotudo que soy, chicos. Bueno, me está quedando perfecto el slime. Es un slime raro este. Ok, es rarísimo porque... O sea, es diferente a los demás slimes porque sí, siempre fue diferente. Porque sí, chicos, tiene que ser diferente. Chicos, me encanta el slime y cuando esté pasado de moda me va a seguir encantando. Lo amo el slime. Y si no te gusta, sos extraterrestre. O a las mamás no les puede gustar o a los hermanos chiquitos porque... Sí, porque tipo es muy pegajoso y haces bromas con eso. Y los hermanos los nenes chiquitos no entienden las bromas. Y lo culpás de que se tira un pedo y lo haces con el slime y te matan tus mamás. Y además las mamás dicen que es moco, que es un asco, ¿no? No les gusta. No sé bien cómo es qué les pasa a las mamás que no les gusta esta hermosura. Ven, porque le puse re poquita plasticola y es un montón de slime ahora. Es como 1 kilo de slime esto. Y se sigue cayendo.
el bicarbonato. Y se sigue, y se sigue, y se sigue cayendo. El pobre, el hijo de Remil Pooh. Está perdiendo a su familia, el granito. Voy a poner un poquito en la mano para poder, cuando lo amase. Mala idea. No, sí, está bien. Está buena la idea, ¿eh? Nunca lo hice eso. Siempre me pongo en el dedo y se lo pongo al slime. Nunca me puse en toda la mano slime. Hace y se lo echo al slime. Nunca lo hice eso. Y lo amaso. ¡Buen! Quedó re limpio. Quedó re limpio. Y el slime está quedando super cloud. Y encima super gigante. Ay, no, lo amo. Está quedando precioso. Ay, chicos, lo amo. Lo amé mal. Lo único que me arde el dedo porque lo tengo lastimado el dedo. Pero chicos, quedó re cloud. Quedó perfecto. Quedó super cloud, vean. ¡Ah! Lo que no me gusta de los clouds es que haces así y no se escucha mucho. Pero es por eso. Chicos, lo amo. Y bueno, ya ahora, perdonen por lo que está acá, que es una botella de... ¿De qué es esto? De chocolate. Licor. Licor de chocolate. Es de mi mamá, es obvio, yo no tomo licor. Porque creo que tiene alcohol. No sé bien qué tiene el licor. Pero por eso digo, no, ¿cómo voy a tomar licor? Porque siempre escuché que el licor tiene alcohol. Siempre escuché eso, pero ahora me estoy dando cuenta que no. Qué hijos de remil, su puta madre, los que dicen que tiene alcohol. Porque me mienten a mí, entonces. A ver, vamos a meter esto acá. Bueno, acá no entra perfecto, pero bueno, tengo que ir probando los tuppers para ver en cuál entra perfecto el slime. Porque quiero que entre perfecto, quiero que entre justito. A ver, creo que en este, y si no entra en este me pego un tiro, porque no, porque es más grande. No, vean, bueno, pero no entra del todo, así que vamos a buscar otro. El slime este es gigante, chicos, nunca hice un slime tan grande. Y encima la plasticola que tengo me tiene que durar hasta diciembre, o hasta que pase el mes. Chicos, vean. A ver si me entra acá. No, mentira, ¿cómo me va a entrar? Y a ver acá. No. Acá entra de más. Así que ahí no entra. Digamos como que no entra, pero sí entra, pero entra de más. Y a mí no me gusta que entre de más. Acá entra, pero de más. Y acá esto es para como un slime de 1 kilo. Y esto no es de 1 kilo. Esto es como de medio kilo, pero de 1 kilo, ¿cómo va a ser de 1 kilo ese slime? ¡Ay, me cagué todo! Ya vengo. Hola. ¿Quién es? ¿Para qué? ¿Para hacer qué? ¿Para hacer qué? ¿Para hacer qué? Bueno, pero, ¿para qué estoy grabando un video para YouTube un segundo? Saluda. Bueno, y bueno, más fuerte. Arri. Bueno, chicos, estoy hablando con un amigo. Bueno, después bajo, cuando termino de hacer este slime, bajo y decoramos un poco, que tengo cosas para decorar para el cumple de Brenda, la fecha sorpresa. No, a las 6 y tenemos que... Ok, pero no le tienen que decir nada, ¿ok? Ya después... bajo, quédense por la plaza, dale, así los encuentro. Listo. Bueno, acá tengo el slime. A ver, acá creo que me entra. Sí, seguro que acá. Justito, seguro. Sabía. Ay, no.
Pero chicos, ¿cómo no me va a entrar acá? ¿Cómo? No, más chico. Bueno, 1, 2, 3, 4, 5. No. Bueno. Lo voy a poner acá porque me gusta. No. Está medio sucio este tupper de Ziploc. Es marca Ziploc, en serio. Ziploc. Bueno. Donde mejor entró fue. Se cayó el tupper. Acá fue donde mejor entró. Perdonen por mi cara. Listo. Cara de muerto que tengo. Y uff, entró. Paren, vean cómo es de gordo y se va achicando, Eso me encanta porque se reachica. Ay no, me encanta este slime. Lo voy a llevar a la plaza. Sí, porque no, mejor no. Ay chicos, lo amo. Wow. Y encima es gigante, ni me entra en la mano. Me encantan los slimes así. Me encanta. Bueno, lo voy a poner acá. Me voy despidiendo porque ya el video es demasiado largo. Bueno, un día hice un video de 1 hora y otro de media. Pero bueno, me voy a despedir. Bueno chicos, hasta acá el video de hoy. Suscríbanse, denle like. Sí o sí, like. Y chau.